Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh ya. Udah lama kita nggak bertemu ya, guys ya. Kita beralih konten menuju, iko partner ko. Baso awak lah dah. Ini partner, kedepannya mungkin kita akan membuat konten yang lebih menarik lagi ya kan. Jadi sekarang ini kita mau bercerita tentang kejadian-kejadian horor yang dialami oleh teman kita ini, si Anggi, guys ya. Beberapa kali, tapi kita ambilnya yang satu aja dulu, yang ketika bertanding sebuah ajang bola basket di suatu daerah mengalami kejadian yang mistis. Anggi, pertama, kejadiannya waktunya kapan? Oh. Baso awak, baso awak je lah. Ah, baso awak lu. Urang Minang ya. Urang Minang, awak urang Minang, wah. Oh, kejadian tu waktu tu pas kegiatan basket yang memang waktu tu memang gadang gitu kan. Jadi, kegiatan tu diselenggarakan di satu tampek dan kami waktu tu memang disediakan lah fasilitas penginapan. Fasilitas penginapan, nah, iya. Jadi, untuk waktu tu awak pribadi kan sebagai pelatih gitu kan dua orang, iya, staf pelatih samo pelatih utama gitu kan. Iya. Jadi, pelatih utama ko dulu pai pado awak gitu. Iya. Cuman pelatih utama ko dah pas tibo situ nyo lah ngode-ngode gitu kan. Oh. Elok ko tampek ko ndak? Bukan elok tampek. Pas nyo kecek gitu kan, keceknyo kok model ko kan. Oh, Nggi, lamo ka siko lai? Itulah maso 3 hari awak alun tibo lai kan. Iya. Urang ko lah banyak ngecek ko, adiak-adiak ko kan. "Abang, lamo bang ka siko lai, bang." Curiga gitu kan. Iya. Baa kejadian. Aduh, ah, gitu kan. Iya. Padahal anak ko manang tadi, iya, gitu kan. Kok ndak senang hati, ah, itu. Iya, dek ah, kan. Pokoknyo ka siko se lah bang dulu, keceknyo kan. Jadi pas inyo ngecek seperti itu kan, awak pun kek bertanya-tanya lah kita, "Eh, ado apo ko kita? Baa dek sampai urang ko mandasak awak ka situ kan?" Padahal nyo tandiang menang. Tandiang menang tadi gitu kan. Tandiang menang. Kecuali tandiangnyo ko dapek lawan barek ko, ah. Iya. "Bang, oh, capek datang, bang, kami butuh, bang." Bisa kan? Ko ndak ado Iko mano kejelasan di belakang. Poinnyo jauah lah gitu kan. Poinnyo jauah lah. Nah, jadi pas hari itu, datang lah ka situ kan, gitu kan. Sampai malam tu, ado tu salah satu tu dari apo tu, ofisial. Itu urang Kalimantan. Ah, akak ko, yo, bisa dikecek pandai lah gitu. Dalam artian hal-hal yang mistis tu bisa lah nyo pahami gitu kan. Pas awak tibo situ tu kan, memang sih tampek pas pertamo masuak tu. Wih, lah lain aura. Aura lain tu pertamo lah. Foto-foto, ah, merinding lah. Iko kejadian, iko kejadian, iko bana, guys. Flashback waktunyo baliak ka situ kan. Cuman pas kegiatan yang diselenggarakan situ tu, pas tibo situ tu kan, itu disambut langsung kek ado peti, lemari lah, lemari ketek gitu. Lemari ketek. Cuman di situ tu model-model barangkas. Ayo, tapi lumayan apo, Bang? Oh, keteknyo. Ketek lah untuk satu pintu gitu. Iya. Ah, di situ tu awak ndak tahu ko dio. Anak-anak ko ngecek, "Bang, lemari ko ndak buliah dibuka," kecek yang punyo pemilik rumah tu kan. Ah, oke lah. Tu aleh. Ka lantai tigo ndak buliah doh keceknyo kan. Tu ka ma se mainnyo? Ka lantai satu, lantai duo se lah keceknyo kan. Tigo ndak buliah doh keceknyo kan. Ah, iko. Awak tahu ba urang ko, guys, eh. Inyo itu urang ko. Awak agak pangaca sikit. Jadi, pas tibo situ tu kan, saya lihat, iko kok ado patung kek sesembahan gitu kan. Itu tu patung tu disusun kek ado patung naga bagai gitu kan, patung-patung ketek-ketek tu warna kuning. Pokok ornamen-ornamen tu lah. Jadi ya, patung utamanyo kek gendong satu. Kek patung dewi, tapi itu ado doa tu, doa kan. Ah, uniknyo, ante ngecek kan, "Ah, ko Nggi, ko lah patung yang kadang mamakak tangah malam, ndak lalok keceknyo kan, eh. Karena nyo jam-jam tertentu nyo kareh suaro tu nyo melantunkan doa-doa menurut kepercayaan inyo kan." Pas awak caliak patung tu kan, caliak, caliak se kan. Aku caliak patung ko. Ah, baa ko nyo kan? Camah. Baa, baa? Awak caliak patung tu kan. Ah, patung ko nyo kan. Kiro kan caliak no. Eh, nyo kan, eh. Camah awak kan. Ado hasil carito ko nyo kan. Mundur lah kan. Pas awak mundur tu, urang pun sadar nyo ko. Alah 2 hari kejadian, baru sadar nyo. Kok patung ko lah model sirene ambulan bunyinyo. Lah model agak apo sene. Ah, jadi ante ko tahu gitu kan. Kau, ini pasti gara-gara kau, Nggi. Kau jangan bohong sama aku, kan. Weh, manga den? Aden mancaliak sajo. Awak mancaliak, ngaca ko ndak, Pak? Ngaca sih ndak, mancaliak sajo nak konsletnyo, kan, eh. Kancing kau ado-ado sajo kau karajoan wak sajo, kan, eh. Wah, manga lo awaknyo, kan? Ndak ado ko manga ado, kan. Pakai muncung asu, kan. Ah, tu lah padian tu, yang patung tadi tu. Penasaran juo yang kaduo, yang apo ko, yang larangan kaduo. Ndak buliah ka lantai tigo, kan. Ko awak dek jiwa manggibu-gibu. Jiwa awak penasaran ko. Ah, lantai tigo ko nyo kan. Ah, anak-anak ko main lantai duo waktu tu. Sempat ado yang naik duduak-duduak di tangga lantai tigo tu gitu kan. Jadi, dek bang lah. Ndak logis raso dek gitu lah. Anak ko duduak lantai tigo. Sedangkan rumah pemilik rumah ko ndak sarumah dek kami tu kita. Tahu yo? Ndak sarumah maksudnyo? Ko penginapan kalian? Ko penginapan kami ko. Ko misal penginapan kalian ko. Rumahnyo ndak di situ doh. Ndak di situ doh, beda. Oh, tapi jauah. Pas kami ado inisiatif ka lantai tigo tu kan, tahu nyo tibonyo. Oh, yang punyo ko. Ah, keceknyo kan. Oh, kalian jangan sekali ka lantai tigo tu ya. Oh, nyo kan panggil Cece tu, urang tu. Cece tu kakak tu, kecek nyo tu. Oh, keceknyo kan. Oh, jangan sekali lantai tiga ya. Oh, nampak sama Cece tu, kalian sudah duduk di apa tu, tangga tu. Ah, tu takajuik awak. Ya, baa bisa tahu nyo. Mana mungkin lah adiak-adiak dia mata-mata. CCTV ado nak? Ndak ado doh. Ndak mungkin lah adiak-adiak dia mata-mata siko doh kan, eh. Iya. Dia siko doh kenal doh kan, eh. Kok tahu nyo kan? Ah, dia ado penasaran tu, weh. Ko paja ko padek je limo ko, hari tu kan. Ngeri juo rumah nyo kan. Kami tigo tu urang ah, urang lah lalok kan. Oh, pantik lah surang nan tigo tu kan. Tam, surang lah kan. Nah, di situ, Bang, iyo bana. Nyo ruangannyo kek apolah, bateh-bateh gitu kan. Basekat-sekat. Basekat-sekat lah gitu. Ko sekat partamo, sekat kaduo. Wak pai ka sekat partamo tu, Bang, lah. Itu tu kek kardus gadang, tapi kek ado karateh-karateh tulisan Cino tu, eh. Iya. Yang tantuak pampir tu mah. Itu ado tu, di situ tu. Banyak lah kan, ndak tahu itu untuak guno kan. Nah, lantai ko panuah dek abu. Gitu kan. Panuah dek abu hari tu. Oh, iyo bana-bana. Iyo, model-model ruangan yang lah lamo tingga. Tu. Iyo, bisa jadi lah, ruang tu bangkek ditinggan gitu, antah kecek pelatiah yang utama tu kan. Mungkin tu ruang pemujaan, tapi ndak tahu doh gitu kan. Tapi tah ruang kontek inyo ibadah, gitu. Nah, bisa jadi gitu kan. Jadi waktu tu, Bang, pas kami tibo di ateh tu kan, kami awak sorang lah tibo tu gitu. Urang lalok kan. Ah, ndak bisa kaki kanan nak tagak tu doh. Kek dipacik gitu kan. Weh, nak masuak je tu baru. Hei, itulah. Malam mau awak pergi ke situ kan. Ah, nak pulang-pulang. Dipacik ya kan. Panik lah urang baru, Bang. Anak, weh, ka makiak malu aku, awak pelatih tu kan. Iyo. Awak melarang anak awak, harus awak. Awak nak kata tu kan, paji kena, nak talok tagak dia, Bang. Weh, kan makiak-makiak lah dalam hati kan. Weh, wah aku, wah aku, kan. Ah, pas lah hari tu, ado salah satu anak tu yang jago, ka WC. Pak panggia lah. "Dek, dek, kate sabanta, dek," kan. Ajo takuik lah, Bang. "Sia tu?" cek nyo kan. "Abang mah," kan. Ajo lari kan. Agak ado kate kan. "Mangapa kan, eh?" Dah ado dah, sekarang lalu kan, eh. Kaki masih bisa tagak lagi, kok. Emang di model awak di apo, lakek? Kek lakek ke lantai, Bang. Kita, "Oi, dah lamo tagak kaki." Di tanggan pun terompa, misalnyo nak ke terompa. Ndak amuah doh, Bang, yo, kek barek gitu, kek ndak batanago gitu kan. Ah, kan tibolah adiak ko. "Ah, mangapa Bang siko kan, eh?" "Ah, tu bisa, Bang." Siap tu. Bisa se diangkek kan. Ah, siap tu, ah, ndak ado doh. Lah, kancang lu tu nak ka bawah kan. Tapi nan wak cek di lantai tigo tu, Bang, itu lantai tigo kan. Ado akuarium. Tapi di situ tu kek ado binatang yang diawetkan gitu, kek ado harimau. Samo dek harimau yang diawetkan. Ah, iyo, tapi harimau, kek harimau dahan, harimau dahan buluah kan. Buluah tu. Ah, iyo, tapi sudah manggigit ula, ula lagi tu. Itu memang asli tu, sadonyo. Yang harimau buluah tu kan gadangnyo sagadang anjiang nyo yang. Ah, iyo, itu gadang ko lah. Iyo kan? Gadang ko lah. Gadang apo? Di apo kan, diawetkan dek nyo. Tapi tu sadang di ula tu, ula tu samo galuang di kapalo tu. Ah, itu tu nampak dah kan. Ah, tu, batu-batu apo tu? Ruangan lapeh lai, gitu kan. Oh, ti memang ndak ado gitu kan. Oh, sesuatu yang lebih wow dari ko kan. Jadi, a lo yang dijago dek ko kan, heran lah kan. Ah, bisuak paginyo tibo yang punyo rumah. Tibo amak ko misalnyo. Ayo. Tibo amak tu. "Oh, siapa yang ke lantai tiga kemarin?" caknyo kan. "Weh, di ma nyo tahu ko nyo kan?" Padahal ko rumah beda jo nyo, Pak. Iyo, ndak ado nan ngeceknyo tu kan. Awak pai pun sorang-sorang kan. Ayo, di situ kan. Iyo, bayo jo amak ko mah kan, eh. Tahu nyo ka amak pai kan, eh. Oh, keceknyo kan. Cece sekali ini ya, Cece peringatin ya, Cece nggak akan ulang-ulang lagi, caknyo kan. Ah, tu ndak mau ka situ lai. Dah lah, sudah dikeceknyo. Dah. Beko kalau ko alat ka awak beko. Ah, ko alat ka awak, padian se bang lah. Padian se tu. Jadi malam tu bang ah, pas, apo, komunis pelaksanaan ko. Ado tu salah satu anak basket ko yang apaknyo, apo lo tu, pandai lah. Buek konten lah. Iya. Tapi nyo pandai. Gitu kan. Tibonyo, ah, caknyo kan. Iko caliak kiri kanan. Tu cakap kan. Ah, bueklah konten lah, Pak. Alai cakap kan. Yo, yo, kiri kanan kan. Bueklah. Ah, yo. Ah, tibo lo keluarga-keluarga dari apo kan, keluarga-keluarga dari yang anak basket ko, urang gaek kan. Dicaliak tu, bang. Oh, ko ruangan ko iko kan. Ko rumahnyo ko gi. Rumahnyo rumah mode rumah, misalkan mode-mode rumah awak homestay kan rancak tu, eh. Kan tingkek-tingkek. Emang ndak mode rumah lamo tu? Mode rumah lamo, Bang. Nyo kek rumah Cino tu kan. Iyo, rumah lamo tu kan. Pendek, iyo, ketek, tapi panjang. Panjang, iyo, barasiah rumah tu. Barasiah, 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 Bang. Mungkin barasiah. Oh, di setiap pintu tu kan ado apo tu, kek daun-daun digantung tu. Iyo, kepercayaannyo. Ah, kepercayaannyo gitu kan. Oh, siap tu foto-foto urang lah, ibo nan lamo. Iyo, yang hitam putiah tu. Nah, iyo. Bagi ndak apo dek Bang hari tu kan, iyo, bana namo. Iyo, apa-apa lo Bang ni, weh. Ah, awak lo di lua ko. Atlet tu harus, apo lu, komen lo. Komen lo ko dapek, nyo nyaman lo, nyo batandiang gitu kan. Kami lo lua ko Bang kan. Tu awak penasaran malam tu, tanyolah kuda tu kan. Pelatih utama tu kan. Oh, dah. Ah, nan taraso dek Da siko nyo kan. Hanyo niang siko. Ndak ado doh, aman se dek Da siko kan, eh. Ndak ado mungkin. Aman, eh, mano gak raut muko iko baru sadar tekan nyo, Bang. Iyo, ndak ado mungkin aman katonyo kan, eh. Aman dari ma lo kan, eh. Da se, anak-anak tu ngecek ajo, eh. Pas tibo Bang Anggi dah lamak lalok dah kan, eh. Aman sikonyo kan, eh. Ayolah aman ni, aman tari lah kan, eh. Awak tanyo kan anak iko, Bang. Kontingennyo cewek cowok? Oh, cewek. Campur? Cewek. Cewek. Cewek ajo, khusus cewek. Ya kan, pas malam tu, Bang, eh, iko yo kajadian paling aneh, mota-mota malam kan. Urang ko angek sado, kan? Di Padang angek, Bang. Iyo. Awak sorang nan dingin. Mundeh. Aneh. Ko, ah, lo kajadian dari ko, kan? Ndak angek gitu, Bang, Bang. Ndak ado, satiok pun angek doh, preman lah kiko nyo, kan, eh. Kipe-kipe, kipe-kipe, kan, eh. Angek baa lo ari sadingin ko ari raso dah kan. Atau yang awak raso tu bang, bentrok mungkin jo urang mungkin, jawab mungkin ndak gitu kan. Aniang sajo gitu. Oh, jadi apo mungkinnyo? Ha. Energi tu kan ado. Ado gitu. Iyo, energi tu. Apo mungkin? Kalau di Anggi lebih menang Anggi. Ayo adem dak, Bang? Iyo. Gitu kan. Jadi aman sajo dak kita. Akak yang Kalimantan tu adem sajo nyo gitu kan. Iyo. Ado adem. Jadi, bodinyo tu lebih kuek. Ah, iyo, jadi apo mungkin tu? Ndak terpengaruh dek apo tu. Ah, iyo. Urang ko angek, Bang. Dapek surang dingin kan, gitu kan. Ado lah, kan. Pas kami lalok di lua tu, ko kan anggap ko apo ko, pintu utamo, ko jalan masuak. Kami lalok muko pintu ko, Bang. Taruih ka muko, tu peti yang apo tadi kecek kan? Iyo. Lemari tadi. Ah, sabalah kiri tu pintu tu, pintunyo ndak ado pintu deh tu, lah plong sajo. Lah plong. Untuak manuju ka lantai duo. Awak taraso duduak di situ ado yang mancigok-cigok gitu kan. Apo dian se gitu kan, eh. Ko sia cigok kan, nyo cigok, wak madok, dilaknyo gitu. Nyo cigok, wak madok, dilaknyo gitu kan, eh. Seperti biasa lah. Ayo, kek main mancik gitu kan, eh. Awak cigok, nyo cigok, awak mailak gitu kan, eh. Apo dialah kan, eh. Nah, itu tu, oh, sakilih nampak, Bang, kalau kan nampak dak kalau raso tu mah. Itu kek keteknyo tu nyo gitu. Keteknyo. Anak kenek jadi. Iyo, usil, usil tu. Usil, cuman nyo pengen main. Oh, pengen tahu. Pengen tahu. Seakan-akan sia. Sia ko gitu. Iyo. Ndak pernah nampak den lah gitu. Iyo, mungkin itu gitu kan. Sia urang tu. Ah, sia urang ko gitu. Awak pribadi mungkin wak kecek itu, Bang, ya. Mungkin ko perasaan den gitu kan. Mungkin ko ndak ado a gitu kan. Tapi pas ditanyokan anak lain, Bang, anak tu pernah nampak ado anak ketek cuma cigok gitu. Iyo. Ya kan? Berarti memang iyo gitu kan? Berarti di apo, dikecek urang ko, ko ndak mungkin lah. Padahal amak ko ndak di rumah tu tinggal tu. Ah, itu aneh, Bang. Mungkin lah ado anak ketek kan. Amak tu ndak situ tinggal tu lah. Tapi nyo tahu anak laku kan. Kan ndak ado logis lah. Bang, Bang ndak sarumah jo kami ko dah. Iyo. Tapi kan tahu a yang awak lakukan. Tapi Bang tahu a yang kami lakukan gitu. Otomatis tu Bang ado intel dalam tu tibo lah kan. Yang malaporkan ka Bang kan. Awak tapikia tu kan. Arti ado nan manyampaikan kinyo tu mah, kan ndak mungkin kan ado nyampaikan. Secara blong-blong ngecekkan anak tu ndak? Kek, ba tibo Bang kan. Apo pun yang kami lakukan, tahu nyo kito. Wih. Tahu sado kito. Jangan sampah talungguk se Bang tibo nyo. Oh, masuaknyo kan. Ceh, bagaimana? Oh, itu sampahnya kan Cece bilang jangan sampai berleakan. Masuak salon lah, kau lah tahu sampah berleakan di dalam. Baa lah carito kau nyo kan? Dah beleak je sampah lah. Ah, kamar mandi se sampiang, Bang. Harus masuk dalam tu ah, untuk nampak sampah tu kita. Aku, alun masuak lai ko, tahu je sampah beleakan. Atau kan dia orang gini tibo kan? Ya, berantakan lah, berantakan. Kayak aneh lah gitu lah kan. Ah, itulah lanjut hari selanjutnya, Bang, lah. HP kan, kalau atlet ko kan, kalau ka tandiang HP kumpuan tu. Iya. Kumpuan HP jam 8 habis batas pakai HP, telepon urang gaek, kecek HP tu lah disita. Nah, tak HP. Pas HP tu dilatakan, HP tu mati sado tu. Logis nak dek Bang rasonyo, HP mati wah. Shopee duit. Shopee Live. HP mati wah. HP mati? Shopee, duit Shopee-nyo. Kan, HP sia lah mati tu kan, tu awak cek gitu kan. Mamakak mah. Kan, awak takan. Wah, cerita kata sado. Baik duit doh. Awak takan, awak tahan doh. Bari duit kan. Weh, iko ndak main kadonyo kan, awak latan baliak kan. Ado lalu ado lai. Iyo, bana. Dah masuak tu kan. Awak latan baliak bang. Ah, iko ndak main kadonyo kan. Padiah lah dulu yo kan. Tam tu. Tu paginyo kami bang, sebenarnya yang kami rasakan tu banyak, cuma ndak kami sampaikan anak ko tu. Kita jam beko inyo lah masuk semifinal gitu kan. Jadi beko jadi beban pikiran, ndak lalunyo beko gitu kan. Ah, nampak. Ah, yo, itu yang rasa hati. Cuman wanti-wanti juo situ kan hari itu kan. Man, nak ko taraso dek nyo tampek ko mulai ndak nyaman dek nyo. Gitu kan. Ah, hari bisuak eh bang ah. Kalau lalok ah. Wah lah panik se kan, ah lah den lakukan dek nyo kan. Anda mangalo madok ka peti tu eh. Ah, tibo penasaran nak kan? Alah, anak aku satiok ayam minta gadang nyo itu tu. Penasaran nak kan? Aku peti ko dalam ko sampai nak boleh dibuka ko peti ko kan eh. Penasaran nak bang kan? Iseng-iseng lah awak hari tu kan eh. Preman ko masih di lapangan kan, awak sorang ko. Kan, ah, si peti caliak di kanan ado urang kan. Kau buka ko ragu kan. Kok tahu cece we ko ah, cek nyo ko kan eh. Ah, ni yang saya lupa. Cak tu dah. Mak buka kan. Cigok. Kek tampek ah di badai-badai gitu bang tu, kek ado beberapa tabuang kan, nak tantu dah tabuang, mungkin tabuang-tabuang orang meninggal kan, mungkin bisa jadi tu kan. Abu gitu kan. Kremasi. Ah. Anu eh. Hah, kosong sih ko nyo kan. Ah, latak Nescafe den lah kan. Wah, simpan Nescafe kat situ kan. Sampai latak Nescafe dah situ kan. Kecek je kulkas sampung gitu. Awak nyetuik gitu kan, nak kunci lah kan. Ah, dalam latak Nescafe kan pada apa iko. Hilang menantu Nescafe dalam ko kan ya. Latak tu. Ah, siang mau latak bang ah. Sore kan telepon mak. Dek amak tu. Mak tu. Bayangkan bang, tu sore telepon mak. Cece mau semua ke sini, semuanya tanpa terkecuali, ceknyo kan. Tu cameh wak, wih, apa masalah ko nyo kan. Oh, lah datang wak ko, enggi, dulu lalu, cek pelatih utama kan. Oh, tanyo enggi, ah, masalah kan. Lah tibo kami. Kurang sajo cek urang bang, tapanggil sado baliak. Dah bayo dia tu, ya kan? Ah, jadi pas tibo, yang lain lah tibo sado bang, ah. Jawab awak bagai kau. Diri inyo dalam. Ah, sini lah bang, tengok kan eh. Eh, pada den tu kan. Langsuang marah ka peti tu. Weh. Ini abang lah. Ah, tak ado dabuak kan. Kunyo ka peti lah aku. Pasti den tembak tali kan eh. Kiro iyo dah bang. Tapek di peti tu eh. Tanyo kan eh. Ah, lihat bang. Ini siapa masukin? Cece kan dah bilang ni ndak boleh masukin. Ceknyo dah bang kan. Cek awak kat kulkas itu kan. Weh, dia muncul bang. Oh, begini begitu, begini begitu, ceknyo kan eh. Oh, Cece sering larang nggak boleh buka ini, jangan buka. Cece jangan, apa yang ada di atas ini jangan pegang. Ceknyo kan, ini tempat ibadah, ceknyo kan, nggak boleh pegang. Siapa yang masuk ini kan eh? Waniang sih kan. Ah, coba lah bang cerita dulu, siapa yang masuk ini? Angkat tangan awak, awak macam tu, tokok jidat dia kan. Aduh, kok abang yang masukin, keceknyo kan eh? Wih, awak apo cek? Cek awak kat kulkas. Cek, ndak tahu ado cek kan eh. Awak ndak tahu ado cek kan eh. Kan dah Cece bilang sama anak-anak kan eh. Mungkin anak ko nak nyampean ka awak tu, Cece. Tapi tengah anak ko di luar kan. Akak Kalimantan tu kan. Nyo lah paling nan galak kan. Paja ko iyo bana. Anak-anak di situ, iyo. Wah, dari mana paja ko badan anak ko lah Cece tu. Awak yang panik lah kan. Pantang ko kan. Lah keluar Cece ko eh. Dipicik deh, akak tu kan. Ui, mangagak aja kan. Kau yo bana-bana gilo kau baca. Dia ndak tahu dia siapa masuk dalam. Kiro kau dah masuk je kan. Itulah tibo di luar bang nah. Ah, disampaian Cece tu. Lemari tu tampek ibadah kami, ceknyo kan. Itu tulah yang menyelamatkan kita semua ni dari gempa yang di Padang dulu, keceknyo kan. Itu kan kepercayaannyo kan. Iya, kepercayaan. Oh, gitu, cek kan, eh. Wah, ndak tahu doh, cek kan, eh. Urang nak pulang mudik kau kan, lah gitu je nyo kok sado kan, eh. Mungkin iko ceknyo mungkin ko. Ndak tahu, ndak tahu kampret dah bang ko, lah ka binggi tahu bang. Wah, jadi gitu nyo kan, eh. Awak masuk tu kan, eh. Sampai pelatihan tu galak-galak dah bang kan. Ah, keceknyo. Si Anggi ko yo bana preman. Sampai keceknyo kadang urang privasi tu bang nak. Yo preman si Anggi yo keceknyo kan. Paralah bayo kan, eh, ditongeknyo situ kan, eh. Ah, ko salamak-lamak ko bang, ah, galak ko kami ndak fokus bana doh. Kato-kato yang mambuek kami takajuik, yo kato-kato Cece tu nan kalua itu. Kena sial nanti keceknyo. Wih. Gitu kan. Apasnyo kecek kena sial tu, sampai nyo ka Pati Kama, "Bapak kena sial nanti, percayalah sama saya," keceknyo. Bisuak kami main bang, ah, patah tangan awak. Patah tabu yo bana. Emang patah. Patah, mode kayu patah. Patah. Iyo, cuma padahal kulik jo lah. Tampih jatuh, patah kan. Itu baru minit quarter pertandingan pertama baru tu. Nyo kan pakai babak-babak. Iyo, ado kan quarter pertama, quarter kedua kan. Quarter pertama baru tu, entah di minit katigo, entah minit kaampek. Baru tu. Baru kan lah. Ah, cuman hari itu kami semifinal jo apo tu, Bang? Oh, buset tu. Oh, klub 50 Kota. 50 Kota. Ah, gitu kan. Oh, udah semifinal gitu tu. Pas main pertama tu, tang, patah. Nah, langsung patah tabuan. Awak tu maloncek ka lapangan gitu kan, eh. Oh, samo pelatih Tama kan, pelatih Tama mariak, "Medis," keceknyo kan, eh. Kaja medis ko. Oh, baambiak ko, anak ko kan, bagendong, baantaan ka rumah sakik kan. Nan tapikia tu kan, iko Cece ko tahu apo tu kan. Oh, sial ko hari tu gitu. Kok dak tahu nyo hari tu memang hari sial anak kan. Patah bang, patah tabur itu. Bukannyo cek nak picayo, eh, memang terjadi gitu. Iya, bana mau bisa jadi itu kebetulan, bisa jadi itu picayo nak picayo lah, 50-50. Nah, iyo. Ah, cuman ante dari Kalimantan ko bang, eh, kakak ko, eh. Nyo lah ngecek ka awak. Oh, awak sabalahnyo kan. Kau ni kalau bisa tengok kau di atas ni, nyo kan, eh. Banyak. Bukan banyak makhluk halus tabang-tabang ko, Bang, ah. Tapi banyak kapalo tabang, keceknyo. Wis. Kapalo ajo gitu, ah. Banyak ni kapalo yang terbang. Terus awan hitam ado di sini, keceknyo kan, eh. Jadi sudah mau nian kalian main urang ko. Ndak tahu doh, Bang, antah alah yang keluar itu kan. Sampai akak tu ngecek kan. Ndak biasanya kayak gini kita, caknyo kan. Ini urang Kalimantan tau lah, Bang, samo tau lah kan. Akak tu memang pedalaman lah tu. Antah iyo lagi dak akak kawan anak ko. Tumben se anak ko sangok sado, Bang. Latiah se ndak bergairah main tu. Jadi kalian kalah? Manang. Manang. Cuman emang energi tu emang ditakan tu, iyo bana mentok abis hari tu tanago, Bang. Diagiah dek akak ko aia kan, antah aia ado agiah dek akak. Baco-baconyo mungkin. Oh, minum, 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 minum sado kan, eh. Oh, taraso dek anak ko, asin teh kan, kau minum se lah kan, kau puro sado uncuang kau kan. Duo lah. Bangkit gairah anak tu, Bang, manang hari tu kan. Memang tapikir sampai di jalan tapikia dak kan, eh. Trauma awak gitu. Kok imbasnyo kan anak awak gitu, kan, eh. Barenak awak. Iyo. Eh, asik gitu, eh. Jadi memang tampek ko memang keramat gitu kan. Awak tu lah wanti-wanti awak gitu. Selesai awak masuak Nescafe tu, Bang, ah. Taranga dan tedu tu dak, Bang. Kek, tabayang kan urang kalau mampeh-ampeh di lantai duo tu, bang, bang, kan, eh. Eh, berang, ya. Diampeh dindiang tu, Bang, kan, eh, taranga dak, kan, eh. Wih, ka Salang Gadang nah, mungkin nak perbuek nak, kan, eh. Dia lalu, kan, eh. Aniang siak. Hari bisuak ka pulang ko, Bang, ah. Taranga, Bang. Bunyi urang manangih. Manangih tu, Bang. Padusi. Oh, padusi. Banyak. Surang-surang tu je, Bang. Oh, kironyo awak taranga dak tu kan. Tasisak tangih, Bang. Sialah manangih ko nyo kan, eh. Kironyo, Bang, pelatih utama tu, oh, samo beberapa adiak tu taranga pulo nyo pas hari pertamo nyo tibo. Eh, cuman orang ni dia lah selesai pertandingan tu. Nanti, ah, iyo, pulang baru diceritain. Samo kayak iyo, di situ ni, Bang. Soalnya, weh, lah selesai tu cerito sado ka abang kan. Mana sih di situ lah cerito ka awak kan, eh. Iyo. So, sado di tu, Bang. Pas dulu tu, Bang, pas Cece tu berang, ko berang ko, Bang. Ko model awak ka, Cece berang. Pintu, abang Cece, awak murid, atlet kan. Pintu lakang, Bang. Kan? Pintu kamar. Pintu kamar tu, Bang, harus ado angin kancang tadorong. Pintu tu barek. Raso ado. Ah, jadi Cece ko bilang, Bang, "Nggak ada kalian ni harus bersih sini, Cece nggak mau." Eh, di pintu tu. Tak, Cece. Itu ni, Bang, ah. Eh, kan ado anak di balakang tu gitu kan, eh. Mano madok ni, Bang, kan. Oh, atu yang nampak pertamo tu. Yang bisuaknyo manangih, urang manangih, manangih kan. Yang sasudah tu kami duduak lantai duo. Batigo ko, Bang. Awak tu duo atlet basket tu kan. Kami duduak tigo ko. Nah, kalian siko nyo kan. Ado doh, Bang. Kami taragak pulang keceknyo kan. Oh, taragak bana lah pulang rindu di kampuang keceknyo kan. Antak masih di Padang, kalian ni masih Sumatera Barat, Minang baru, ya kan. Di Jawa kan main mak lah tu. Mana itulah habis pertandingan. Akhir-akhir. Lah, akhir-akhir. Ayo, akhir-akhir apa kan habis kan. Jadi pas kami caliak situ tu, Bang, ado dindiang. Itu mancogok tu, Bang, kapalo, tapi kapalo ajo ko, rambuik panjang, Bang. Kan, awak nampak dak? Jan marari baru ko nyo kan. Lah mancogok lah paja ko nyo kan. Temak, anu urang manusia ko nyo kan. Di anak basket aku nampak surang. "Bang, tu sia tu, Bang?" keceknyo kan. Jadi, malah apa ya? Malah nanyo nyo kan. Nah, nanyo ko kan. Tu awak refleks ko. Iya. Oh, manusia, mah, ya kan. Yang rambuik panjang tu kan, ya kan? "Iya, Bang, lain pula nengok sama kita, Bang," keceknyo kan. Tapi wajah tu ngeblur, Bang. Eh, ngeblur. Kayak, Awak minus mata awak. Blur, kayak minus, kayak ngeblur wajah tu kan. Tapi nampaknyo nenek gitu, panjang ambiak bauban gitu kan. Lah, aku mah, wah, anggap manusia ko. Anak yang sorang lai, keceknyo, "Yang ma, Bang?" keceknyo. Malah. Atau dak nampak barang ko dah? Aku lah duo pernyataan tu. Yang kecil nampak. Jadi, yang kecil indak. Itulah apa? Jadi awak ka mamilih sia? Tu awak tanya awak kecil, dia kawan yang sebelah tu kan. "Yang itu anak nampak dek kau," cakap kan. "Dekat dindiang." Nah, ado dekat dindiang lah, caknyo kan. Awak dengan inisiatif, Bang. Tagak, Pak. Talok dulu nyo. Pak memang dia kawan kan. Ado talok dulu nyo. Dia nampak awak pai kan, tagak lah kan. "Kama, Bang?" "Talok." "Tunggu je, Bang." Ajar. Hari tu dia, Bang. Itu pas hari, apa nah, pas hari akhirnya, Bang, gitu. Hari akhir tu memang apo, Bang? Hari akhir tu, Bang, awak maraso tu, sado anak-anak tu, tim tu lah, kek maraso barek maninggaan tampek tu. Seakan-akan ditahannyo urang, raga. Ibo atinyo, Bang, gitu. Iyo. Gitu kan, ibo ati. Awak pun pribadi maraso nak. Sampai kami yang lain tu, Bang, agak ibo ati awak ninggaan rumah ko ndak, ya kan? Iyo, Bang, lain lah mungkin, tiak ninggaan rumah ko, Bang. Apo raso tu kan? Antahlah, dek mungkin penghuni siko lah maraso nyaman ajo awak, mungkin bisa jadi ko mah kan, bisa jadi apo, Bang. Tu kecek abang, pas kami ka pulang, manangih barang ko. Tangih yo. Tangisan bunyi, lonceng bunyi, padahal lonceng ndak ado doh. Weh. Ha, di tu tu. Ado kan, jadi anak ko takuik malam ko, Bang. Weh, kok ado nangih baliak, ceknyo kan. Ado lonceng, ceknyo kan. Tu kecek an. Mungkin urang sabalah tu bacakak jo tatangga, jo apo mah, jo laki mah, ceknyo kan. Nangih bini, ceknyo kan. Malu mungkin dek, Bang. Paja sajo di rumah tu, ceknyo kan. Ado lah panik kan. Dia lah, kan. Akhirnyo tingga rumah tu, Bang. Sabab tu, maraso barek-barek kan. Pas kami tingga rumah tu, di situ lah urang tu mancarito nan sado ka awak, Bang. Yang ditaraso dek inyo, yang nampak dek inyo, gitu. Situ nampak sado itu tu. Itu tu. Baru, Bang, tu. Jadi, iko borek. Ko atlet-atlet ko padusi kan? Padusi sado. Padusi sado je kan? Tapi, alhamdulillah manang hari tu juara lah, juara satu gitu kan. Itu untuak Sumbar tu. Hari tu pas lo berdekatan jo ulang tahun Kota Payakumbuh kan. Pas nah, masuk persembahan. Ya, ado tu. Kalau di JKD Pos tu hari tu, persembahkan langsung untuk kota gitu kan, hari tu. Jadi, itu guys, anak ko dek karena inyo penasaran, jadi imbasnyo bukan imbas sih. Lasak. Jiwa penasaran awak tu emang ndak bisa doh. Awak penasaran gitu, model awak penakuik lah kan? Iya. Model awak penakuik. Ado itu. Awak kaja. Iya, iya. Pasti awak kaja itu. Iya, pastilah. Awak penasaran. Den pengen, den takut tapi pengen. Pengen tahu. Siswa nasi itu gitu. Banyak saudara gitu. Jadi, model itu guys, cerita awak gini, nyo ado beberapa cerita lah. Iko anak ko, dek penasaran nyo, nyo mesti sedih. Jadi, sekian dulu, tetap di Bukan Humas.